Hrơi anai hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal klâo bơyan čang Khua trŭn rai. Tơlơi klă mơ̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă mơ̆ng črăn 1 glông 26 truh pơ 38. Tơ blan tal 6, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, hăng anăn dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơ bơng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô: Hơgĕt či laĭ tơlơi bơni anŭn? Anŭn yang hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bơng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra giăm amăng tian ih hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu Khua. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pơkơdlông. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama mơduôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar. Rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdlông amra tơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu giăm laih mơ̆ng sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih. Hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ gơñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai blao, kơyua dah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Anŭn Maria: Anai kâo pô ngă nai Khua Adai. Jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, yang hiam pơthâo brơi kơ Maria. Maria hlak djă kông hăng Yôsep. Maria ka ƀu thâo rơkơi ôh. Dua ñu ka ƀu giăm ôh, dua ŏng mô̆ ñu. Anŭn yua kơ ñu hơdip tơpă hơčih. Jing anŭn yơh Khua Adai, Yang Adai rơweh mă ñu kiăng kơ pơtơui tơkeng ñu ană rơkơi pơanăn Yêsu Khua. Samơ̆ Maria laĭ: Anai kâo thâo mơ̆ anŭn, yua kâo ka ƀu jĕ rơkơi ôh. Hăng Yôsep arăng mă brơi kông, yua kơ ñu pha rai pha pơdŏ. Anŭn Khua lăng ñu mơnuih tơpă. Anŭn brơi kơ ñu tơkeng sa čô ană rơkơi. Yua kơ lŏn tơnah dơ̆ng lu tơlơi rŭng răng đơi, lu tơlơi rơngot hơngeng, ngă ča ngă čŏt. Anŭn Khua Adai pơit rai Khua Yêsu kiăng kơ buah kih tơlơi soh sat ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ djŏp mơta lĕ tơhnal, kiăng kơ hmư̆ tui Khua Yang, thâo kơhma̱l dŭm bruă ta ngă. Kâo bơni tơm anŭn. Amen.